Pemasangan jarum yang tidak tepat atau terbalik dapat menyebabkan jahitan tidak rapi, tidak kuat, dapat merusak kain, benang sering putus, dan dapat menyebabkan jarum patah. Yuk, ikuti tutorial ini supaya hasil jahitan kamu jadi rapi. Sebelum mengganti jarum mesin jahit, pastikan mesin jahit dalam kondisi mati dengan menekan tombol off pada mesin. Putar handwheel hingga jarum terangkat ke atas. Putar baut pengait jarum menggunakan obeng. Diputar berlawanan arah jarum jam hingga cukup longgar untuk mengeluarkan jarum lama. Pastikan menggunakan jarum yang sesuai dengan spesifikasi mesin jahit. Mesin high speed menggunakan jarum jahit tipe DB. Posisikan jarum, perhatikan pangkal jarum yang memiliki sisi lurus dan sisi dengan coakan. Masukkan jarum ke dalam lubang hingga posisi paling atas hingga mentok. Sisi coakan menghadap ke dalam mesin. Sisi lurus menghadap keluar mesin. Kencangkan baut searah jarum jam sambil memegang jarum agar posisi jarum tidak berubah. Mesin siap digunakan untuk menjahit.